Pokoknyo di siko proyek gadang, Diak. Tarang ado, Pak, Pak? Iyo, carito a tu? Ndak ado doh, Pak, carito. Carito apo? Caliak lah barito lo, liak. Pokoknyo ko caro bialah ambo pai baliak Jakarta, baliak jo Brad Pitt, liak. Baliak ambo di siko. Weh, Piak! Brad Pitt tu sia? Baliak, liak, Piak! Ndak tahu mano awak kini, Pak, tolongan, baa caro pacak ko baliak jo awak, liak. Oh, gara-gara Apak tu. Ndak ado urusan den doh. Apo dah? Nan kawasan ko aden nan punyo. Ini. Aden carito ang tu den danga sado tadi tu. Ndak ado carito ang nan batua ciek lah. Ndak batua. Carito ko carito aden nan punyo kawasan ko sadonyo. Indak batua. Bajujur-jujur se lah di bini ang tu. Bajujur-jujur se jo calon urang rumah ang. Calon bini, calon rumah tu. Calon, Pak. Ha, kan calon baru, kalau lah calon tu ndak usah di. Yo, gara-gara Apak tu calon jadi, kalau indak lah babini, Pak. Nah, kini tu lah, kau jan mangicuah-ngicuah tu, jan lah. Kini pulang se lah, pulang se lah, pulang lah. Apak pulang, Pak. Yo, yo, samo se den pulang ni, pulang.